الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد حرم ياسو كمان دي أنديا فرس كرم دي كارون زاسا يرو كالك سسودنا أدل نبتن دي كن تلورمي نا نبتن دي كن أركمين دانينا دنغوي كونين على مادو karu kalewai bayante kalan karaye alama ai kame shilan fulan gonoro wallona daji alamaram karu zu kalewai tawaccin daji na cinye ndishima wa min alamati sihhatihi suru alamado karudu kalewaro tawaccin kara annahu idha dakhala fi as-salati dhahaba anhu hammuhu wa ghammuhu fi ad-dunya kame sashe salaro gaya sala badija karu rutinza karu kutanza a washa zikcin na samma dina wuzna mari baro waljin washtadda alaihi khurujuhu minha wa wajada fiha rahatuhu wa na'imuhu wa qurrata ainihi wa surura qalbi a wado dinanam gullewo so samma karu zun baro waljin sa sala barija sala kawarzu sala rodaja adai makuru a wado shi fanjin madu daji karunzu da hairo fanjin nyama do suro sala da yin da ana sha kaman dia zande zai ne nyama da shi fanjin karunzu ya kijijin adai makuru karasti sondin kam do sa sala rogaya karastu sondin karunzu farko waljin a washa zikcin wasu fanjin baro waljin adin alamaram karunzu kalewa karunzu kwasa baya alamaram wamin alamati sihhatihi adai makuru alamado karudu kalewa filejin nisoron kara an yakuna hammuhu wahidan wa an yakuna fillah a washa zik suna da fallon a wafuro sukuna shi ma biya muradun zo da biya ala bas muradun zo ay ala bas muradun zo do ardiya alai ala awat na alai lan shira wuro walti kamande sha sarawo sha ardiz shi kunjido alai sha sarana ro walzid adama bas biya awdo shi lambitina shi sarawuna shi yamgatuna do awdina nam gullere tummaro lamarin zinba awdina nam gullere tummaro sha ziksi a wadina nan gullere tun maro shi daji kalan zama sudin ba wa minha suru alamado karudu kilewayen kara suru alamado karu kilewayen kara daji an yakuna ashahha bi waqtihi an yadhhaba da'ian shi loktun zuda zaurun jiskim loktun zudro bayillo waltin loktun zudron jiskim loskun zuron cisu she bayillo walta loktun zuri desulle turo she dabtir wanda tun maro loktun zudu she dero lejin no walzi hangal zudu loktu da she managing sudu loktu ro cisu kalkallo loktu da she faidatid ad alamaram karo klewayan kara kaman dai wal asr innal insana lafi khusr zamanin kashi bukkana loktulan kashi bukkana a wajinsu adam mana yanam gullewa so suro hasarin kashiro kam do loktun zuro cisu yima kam loktun zu manajin su da loktun za ka kallo she faidatin bama napcha loktun zuro desullo lejin su mana kala ba a washa dina lera son faidajin bama bal shiro faidajin ba da man da zai a washiro biyu gurzu sudin mashe sudin kam jili shi ma daji karun zurdondi amma kam loktun zu manajin su da loktun za kallo she tartibcin da kam shi ma da karun zu kilewa min ashaddin nasi shuhan bi malihi alama kan mai liman zinnun bayil su da liman zuro cisu liman zin manajin doma ko zinaro she loktun za manajin su din kam dili shi ma da liman na ko zinaro lokturo cisu na rawalja kam shi ma da karun zu kilewa dalilin zuri shi liman da loktu ya yi su dai loktu duluman na kozna wa minha adai masoro alamaram karu kulewa yankara
an yakuna ihtimamuhu bi tashihi al-amali a'zama minhu bil amali she awakun dojinde ngila ikhlasa alai simonaro walturo she cinum torai danum hangali yodu cida da biya ngai jiri yayi kallo joma she nazan kozuna awo she ibada rosulin no so kallo sudin ne diwol sak kangai malaya gulzuna sunna wo kata rosulin ne kuro adai ma ikhlasa rosulin de jusudin nero she ziktidu daji awo shima da ngai ngu klaba rodim kolta kozuna she adai ruhimmatiya alamaram karun zuklewa yankara ma'ana cidangu kundogi cidangai sabkata tiri ciri kundo tudugi a awom duga na ya ikhlasa ya kuro sunna wok suna yaro kame ziktidu hangali yodu soro alamaram karun zuklewa yankara kam shimade fa yahrisa ala al-ikhlas fihi wan nasihati wal mutaba'ati wal ihsani dai shi ndilamtu yamgatin awoshe ibara rusulin no so ikhlasa ro walzu soron kurun nasiha ala kangayem za adai maka zadala adai ma musulma gab suna ammatan no nasiha she sor cidan zai din sidin no walzu adai ma kuru sunna kangay malai sallallahu alaihi wasallama kakkallo zana ro walzu kuru cidan zidin ihsan be cida da mangalzu ala nan karo she sidina kaman dia muraqaba sidin lan cida da she kandojin no walja alamaram karun zakalewa ya tawaccin da ji adi shima kasar rataro karo kalewa ya litiram zidin bil jumlati kasar rataro aw mutkataro fal qalbu sahihu karudo kalewa da huwa alladhi hammuhu kulluhu fillah shima karudo aw shazik suna aw furasu kana da ala basdama wa hubbuhu kulluhu la kuru krawun zo so ala basrawo karawun zu duk man da basso she da ji tangarjin wa qasduhu lahu awan ganza zana da alabas wa badanuhu wa a'maluhu lahu tin za a wakin dojin da san maso alai alanan karo sidin tartib do kaman da yafiyar zina lanshe sidin wa nawmuhu kunum za wa yaqadatuhu fatin za wa hadithuhu zantin za wal hadithu anhu awdo kalanzin manatin da san maso ashha ilaihi min kulli shay hadis awoshe manajinna awoshe zantejinna awoshe hawarrocinna kunum za fatan za san maso alayro walzina masrana warwalja min kulli hadithin zante usoro zante alay masrana a piso alay dishinan zan awgadi ya kozona rawalja kam shimar ba karunzu kalewa zina wa afkaruhu tahumu ala maradihi wa mahabbihi tafakkar zidi san maso ala karawa ardi ala machalan karar walja da ji kamshi ma da karun zukulewa ada shi ma alamarando karo kulewa ido kurucha man karo du darasin de broidin tiri ya kuro ya kata karo kulewa beji karo mai tumbeji karo dondin beji gullena karo kulewa ya bayandu ishe dire rogana yana ada shi ma alamarando karo kulewa ido dalin zuri shi karo kulewa din soro duk shido awa ngawon mananyina yin awa gullena so soron karo kulewa din karo do soron ala ginya a pima ba ay ala nya a pima ba do ardiya ala ala bas furo suku kangayim ala sallallahu alaihi wasallama bas furo suku a pima shi abuga da shashi waljin ma ba tamtam dinayi num gulle kirmai num gulle num kurara num gulle tarwa num gulle wati num gulle aulo num gulle umangalo num gulle ana num gulle rokura num gulle ndaso ma ba biya lamar alaibas karo du kilewa bil fak tam kilewa silai adai ma kuro bil fak karo nurra karo do nur za kamande shiro nur cina nur do kamande karo kamar kolzin mada kamande karo zuro kolzina she nur kamande lansurin adai ma basira do kamande shiro cina din she lamarada asujin lamarada idrak sidin lamarada she fanjin kuru awu fanzina asuzuna wasul she cida sidin adin sun shima da alamaram kasarrataro karo kilewa ido
darasin da falfalle tulur allan bayan gayye da ji darasin da fuye din insha Allah kala alqalbul mayyit lan bayan dugo ya kunyan wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullah